juzuk ke-6, awal-awal juzuk 6 surah An-Nisa ataupun di akhir surah An-Nisa tu, Allah ada ceritakan tentang kezaliman ahli kitab. Ahli kitab in general, ahli kitab orang yang diberi kaum yang diberikan kitab. Tapi dalam yang nak diceritakan ni kaum Nabi Isa. Dalam surah An-Nisa ayat 160, maka disebabkan kezaliman orang Yahudi, kami haramkan atas mereka memakan makanan yang baik-baik yang dahulunya dihalalkan bagi mereka. So, kaum Yahudi ni Allah haramkan makanan yang dulunya halal, yang Allah haramkan. Contohnya dah macam dalam surah mana Allah haramkan bagi orang Yahudi ni binatang-binatang yang berkuku, zat tertentu. Sebab apa kan? Diceritakan pula dalam ayat seterusnya tu, sebab mereka menghalangi manusia dari jalan Allah dan makan riba. Itu sebab kenapa? Jadi kita jangan tengok sebab dua sebab ni je. Orang Yahudi di general dia melanggar perintah Allah, dan Allah menyempitkan keadaan mereka. Dengan dalam konteks yang kita nak go through ni, Allah kurangkan makanan yang boleh dia makan, Allah sempitkan, susahkan kehidupan mereka. Di hukuman lah. Dan ayat berikutnya, ayat 171 dan ayat 172, di sini ada ceritakan penyelewengan akidah orang-orang Nasrani. Allah beritahu lagi dalam surah Al-Maidah ayat ke-33 kan, kafirlah orang yang kata Tuhan tu satu dari tiga. Ini korelate dengan ayat dalam ayat 172 ni kot. Maka berimanlah kamu kepada Allah dan Rasulnya, dan janganlah kamu mengatakan Tuhan itu tiga. Berhentilah dari ucapan itu, maka lebih baik bagimu. Jadi mereka baca dua ayat kan. Dua ayat ni sebenarnya menceritakan tentang, sebenarnya lebih ditujukan kepada orang beriman lah, supaya menolong, mengukuhkan dan membela agama agar tak diseleweng macam orang yang Nasrani buat lah. Mereka kata Tuhan itu tiga, Allah itu satu dari tiga. Itu silap. Dan ini seruan, sebenarnya seruan kepada orang beriman supaya berbela agama mereka. Dan kalau kita tengok balik apa yang kita tengok balik ayat 169, Allah mengancam perbuatan zalim. Firman Allah, sesungguhnya orang kafir dan melakukan kezaliman, Allah sekali-kali tidak akan mengampuni dosa mereka, dan tidak pula menunjukkan jalan kepada mereka kecuali jalan ke neraka jahanam. Mereka kekal di dalam selama-lamanya. Ini satu bentuk ancaman terhadap orang yang berlaku zalim. Di dalam di akhir surah An-Nisa ni, dulu Allah ceritakan tentang orang yang zalim, dan Allah hukum, dan Allah beri hukuman kepada orang yang berlaku zalim. Selepas tu Allah beri peringatan pada kita supaya menegakkan keadilan. Itu peranan kita. Dan dari surah ni Allah bagi ancaman kepada orang yang zalim. Kalau kita tengok surah An-Nisa ni, surah An-Nisa ni menceritakan tentang keadilan dan belas kasihan terhadap semua lapisan masyarakat. Dan banyak nama Allah yang disebut dalam surah ni. Semua tentang Qudrah, Rahmat, Maghfirah, Ilmu dan Hikmah, yang semuanya bersyariat kepada keadilan, rahmat dan hikmah Allah. Jadi seterusnya kita teruskan kepada surah Al-Maidah. Ada relation yang nak diceritakan. Kalau kita baca surah Al-Maidah, dia dimulakan dengan wahai orang-orang yang beriman.
ya ayyuhal mu'minun, ya ayyuhallazina amanu, dan diulang sebanyak 88 kali. So dalam surah Al-Maidah ni targetnya pada orang beriman. Orang beriman ni in general kita lah kan. Siapa lagi kan? Dan surah ni menurunkan seruan perintah dan larangan. Ada perintah dan ada larangan yang kita kena ikut. Dan membicarakan tentang halal haram, makanan, minuman, binatang buas, sembelihan keluarga, dan banyak lagi lah. Aisyah radhiyallahu anha berkata, sesungguhnya surah Al-Maidah merupakan surah Al-Quran yang terakhir diturunkan. Apa saja yang didapatkan dalamnya tentang urusan yang dihalalkan, hendaklah kalian menghalalkannya. Sebaliknya, apa saja yang kalian dapatkan di dalam urusan yang diharamkan, maka hendaklah kalian mengharamkannya. Jadi kita tengok ayat 1 ni. Kita tengok dua kaitan surah ni dengan surah-surah lain. Pertama, surah Al-Baqarah. Al-Baqarah menceritakan manusia tanggungjawab mengurus bumi. Kemudian surah Al-Imran perintah untuk bersikap sabar. Punya surah Al-Imran tu perintah untuk bersikap sabar. Kemudian datang surah An-Nisa yang bagi tahu nak mencapai sikap sabar ni kena berlaku adil dan berlaku kasihan terhadap orang-orang yang lemah, khususnya pada kaum wanita. Kemudian datang surah Al-Maidah untuk surah Al-Maidah untuk memenuhi janji-janji. Janji-janji apa? Janji-janji sebagai janji sebagai orang muslimah. Dan dalam surah-surah sebelum ni juga ada ceritakan tentang ahli kitab, dan diceritakan secara berperingkat. Seperti dalam surah Al-Baqarah, Allah menceritakan kesalahan yang dilakukan oleh ahli kitab dan seruan supaya benda yang apa yang kita buat tu berbeza dengan apa yang dia buat. Kemudian dalam surah Al-Imran pula mereka menceritakan akidah ahli kitab, yang dia ada juga menceritakan titik perselisihan, apa yang bezakan, apa yang sama antara akidah ahli kitab dengan apa yang sama dengan akidah itu. Kemudian surah Nisa pula menceritakan tentang celaan terhadap sikap bulu tak disebut yang dilakukan oleh ahli kitab. Bulu ni maksud dia orang yang berlebih-lebih, tak silap, yang lebih-lebihkan dalam urusan agama. Seperti yang mengatakan Tuhan itu 3. Itu satu contoh. Dan yang keempat, surah Al-Maidah ni pula menceritakan penolakan keras terhadap mereka. Nampak dia punya cerita kan? Ada cerita tentang ahli kitab, ada cerita lain lah. Kemudian kita tengok ayat 1. Ayat 1 menceritakan tentang penuhi akad ataupun janji. Kemudian aku bacakan dua ayat dia. Hai orang yang beriman, penuhi akad-akad itu. Dihalalkan bagimu binatang ternak kecuali yang dibacakan padamu. Sedara ayat 1 ni kan, apa indik dia? Allah kata okay, penuh janji kamu, tepati janji kamu. Kemudian Allah cakap dihalalkan bagi kamu bla bla. Kalau kita tengok dalam ayat ni, Allah sebut apa yang halal dulu. Ini tujuan dia nak bagi orang dengar dan tak lari lah. Contoh kalau kita start kan, jangan kita cakap dengan orang ramai, kamu semua tak boleh jadi mesti macam tak boleh. Kalau kita cakap dengan orang ramai, kita start dengan benda yang mereka suka. Ini yang dalam
Dalam ayat Al-Quran ni Allah sebut dihalalkan bagi kamu binatang ternak kecuali yang akan dibaca kepadamu. Ni tujuan dia nak bagi orang dengar tak lari daripada keseruan Allah ni. Poin dia yang sebenarnya penuhi akad ni, penuhi janji. Dan nak dalam dakwah, dalam kita nak mendakwah orang ni, ini salah satu metod yang kita boleh ikut lah. Nak dakwah orang, kita mulakan dengan benda yang dia suka. Dan ini juga apa yang teladan yang Allah nak bagi dalam surah ni, dalam ayat ni. Ayat ni juga menunjukkan belas kasihan Allah terhadap orang yang berlaku adil dan yang memenuhi akad, yang memenuhi janji. Macam dalam surah An-Nisa, Allah haramkan makanan yang sebelum ni halal bagi orang-orang Yahudi ni. Tapi kita tengok ayat ni, tepati janji, penuhi janji, kemudian Allah halalkan binatang. Allah luaskan rahmat dia, luaskan rezeki dia. Dalam arti kata lain, kalau kita melanggar perintah Allah, Allah sempitkan rezeki kita. Bila kita tepati janji kita ikut perintah Allah, Allah luaskan rezeki kita. Itu salah satu cara kita boleh terjemahkan lah. Kalau kita tengok surah tengok lagi surah Al-An'am, Allah haramkan binatang berkuku pada orang Yahudi. Itu salah satu yang tadi lah, yang aku tak ingat tadi surah apa. Dan bila kita tengok pula ayat kedua, larangan Allah dalam Allah melarang kita melanggar syiar Allah. Allah berfirman, hai orang beriman, jangan kamu melanggar syiar Allah. Dan dalam ayat ni juga Allah ceritakan tentang prinsip-prinsip dasar kemanusiaan. Betul. Allah ceritakan tentang keadilan, tolong-menolong dan takwa. Kalau kita tengok ni juga salah satu janji kita sebagai umat Islam, akad-akad yang kita perlu dipatuhi. Dan sepanjang surah Al-Ma'idah ni, Allah ceritakan tentang janji-janji yang kita kena patuhi lah. Contohnya seperti kebaikan rohani, tentang keadilan terhadap sesama manusia, mengerti nikmat-nikmat Allah. Allah juga diceritakan janji Bani Israel, yang mana dulu Bani Israel janji, kemudian diorang ingkar janji mereka dan diberi azab. Dan Allah ceritakan tentang jihad fisabilillah juga sebagai janji kita sebagai orang Islam. Dan banyak lagi lah. Tunggu ni kalau nak cerita satu juzuk memang panjang lah. Tapi apa yang penting, correlation antara surah ni dengan surah yang lain. Aku dah ceritakan tadi kan. Surah recap balik lah. Surah Al-Baqarah cerita tentang tugas kita sebagai khalifah. Kemudian surah Al-Imran, keperluan kita, tuntutan kita untuk bersikap sabar. Dan surah Nisa, untuk mencapai sahabat tu kena berlaku adil terhadap orang yang lemah, berlaku adil dan belas kasihan terhadap orang yang lemah. Dan kemudian surah Al-Ma'idah ni pula cerita tentang janji-janji kita kena patuhi. Janji apa kan? Janji kita sebagai orang Islam lah. Dan detail dia tu dah ada dalam surah yang kita akan go through hari esok. Sekian.
Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum.